Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mas Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh Ini mas mau tanya-tanya soal burung perkutut ini mas e, Mas ini dari mana nih ngomong -ngomong? Dari Borobudur Borobudur ya e, Borobudur, lagi rame-ramenya ya mas Borobudur Iya lagi rame-ramenya Maaf, perkututan. Perkutut ya ramai. Ya. Dari Borobudur bahwa burung perkutut berapa ini pak? Bawa tiga empat. bawa empat ya. Jadi rombongan itu ya dari desanya mana, Mas Borobudur ya, Mas? Desanya Ngaranjua, ngaran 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 dua. Borobudur. Borobudur ya. Jadi nguri-nguri uh, kebudayaan Jawa. Jadi yang uh, Borobudur juga sebagai barometer wisata dunia juga sebagai tempat wisata juga nguri-nguri kebudayaan Jawa tentang melestarikan kebudayaan, hmm. hmm. uh, memelihara burung perkutut ya Mas ya. Ngomong-ngomong nih, burung perkututnya namanya siapa Mas ini, uh? Namanya ini Buono Mas. Buono, oh, ya. Buono ini Buono ya. Sudah hmm. uh, berapa tahun di Mas Kalau kurang di berapa? kurang lebih tiga tahun-tahun tahunan. Tiga tahun, uh. Jadi kurang lebih tiga tahun. Dan silsilahnya ini dulu dari mana Mas? kalau dulu itu silsilahnya itu ngambil itu gitu ya. ngambil dari sangkar yang liar itu ah. Oh, Jadi terus gitu dinamanya namanya itu karena buon Buono buon buon buon. alas, alas ya. ya. Dinamakan Buono gitu ya. ini Mas mau tanya lagi Mas. E, ini sama Mas siapa ini namanya? Adi. Mas Adi yang itu Mas. Mas Dono. Dono. <laughs> ya ya. Jadi semuanya jadi satu kampung ya mas ya? Iya satu kampung dan ini mas e, mau tanya, tanya soal perawatan harian tadi kan saya e, lihat burung perkutut masih itu istimewa istilahnya dari e, tadi dok, manggung terus gitu ya perawatan hariannya itu e, kalau pagi di mana nih mas nih dua mas. Dua pagi itu paling jemur ya mas jemur sampai jam mas. dari jam 8, 8 sampai jam siang. jadi oh jadi dari jam 8 sampai jam 11 terus sistemnya gimana itu digantang apa di kerek itu Buk ada kadang di kerek kadang di gantang kadang di kadang ya Dan ini mas udah dilatih di salaman magelang ini udah berapa kali ini dilatih kalau ini mas, baru mas baru tiga kali eh, baru tiga kali ya tapi alhamdulillah tiga, tiga minggu nah, <laughs> prospek, ya. selalu masuk gitu ya iya gitu jadi uh, ini silsilahnya dari Purworejo jadi, uh, dapat info dari mana mas sampai Purworejo dari teman dari teman ya jadi infonya dari teman jadi ngambil sih gitu. ya. dan untuk pembelian makanannya nih mas makanannya apa saja ini makanan biasa standar standar ya merek-merek pabrik apa racikan sendiri merek pabrik merek ya, ya seperti Golcoin atau <kuh> gitu ya. Terus ada makanan tambahan enggak yang dicampur tambahan apa tambahan kacang hijau. Kacang hijau sama beras merah aja, ya? Ketan ya. hitam ya, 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 gitu, ya. Dan untuk ini si Buono sendiri untuk mandi mandi jemurnya itu mandinya berapa minggu sekali? Apa berapa bulan sekali? Dua minggu sekali. Dua minggu sekali ya jadi mandinya dua minggu sekali jadi untuk burung uh, harus diwajibkan mandi karena apa uh, meredam birahi sama uh, untuk mengkesetkan ibu gitu ya dan untuk perawatan siang hari mas, setelah dijemur itu kan setelah dijemur itu terus diangin anginkan, angin -anginkan ya. di teras gitu ya, ya. ya di teras setelah di teras itu ya uh, sambil menemani mengopi sambil kopi ngobrol-ngobrol sama temen gitu ya. dan ini untuk uh, pengembunan mas untuk pengembunan hmm. sendiri itu sering diembun Ya. Pengembunan pagi. Kadang Pembunan, taruh di luar semalaman. Semalaman taruh di uh, ya. jadi dari Pentingnya itu. Uh, penting ya. Ya. Jadi diembunkan itu di hmm. kantang, apa di kerek itu? Paling di taruh halaman. Taruh halaman itu ya. ya untuk minumannya nih mas. untuk minumannya sendiri itu eh, dikasih ramuan apa obat-obat apa jamu-jamuan enggak ini paling jamu mas itu juga seminggu sekali oh jamu ya jamu tetes apa jamu tetes itu ya jamu tradisional itu jamu ya, tradisional. Tradisional, sendiri. tradisional jadi ya. bikin sendiri untuk penggacor gitu ya, ya. ya. jadi jamur rahasia gitu ya <laughs> dan ya kasih air matang apa mentah gitu, ini untuk kalau minuman kasih air matang selalu kasih air air matang ya untuk eh, pemberian semisal makanan tambahan selalu diberi godem gak mas atau yang lainnya atau untuk tidur istilahnya kalau untuk tidur belum pernah belum pernah, ya. Dan pakai jamu-jamu, enggak. Misal, jamu tetes apa jamu pabrik enggak? Larasati sudah enggak. Jamu tradisional seperti kencur, ya. Sampai kencur, jahe, sama Oh gitu ya. Jadi harus selalu diberi kencur. Berapa bulan sekali, atau? paling Satu minggu sekali, satu minggu sekali, ya. Itu kencur aja, apa sama? Apa? Jahil, Biasanya kencur saja. Bawang putih. Hmm. Ya, Dan di rumah ini Mas ngomong-ngomong punya berapa, perkutut koleksinya? Kalau perkutut banyak. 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 Ya, ya. Oh, jadi Mas ini apa saudara apa apa? Saya masih saudara. adik ya. Ada berapa? Sekitar berapa? Ada 12 ada. 12 ya nah, ini untuk jarak gantang mas untuk jarak gantang ini antara burung perkutut satu sama burung perkutut lainnya itu berapa meter istilahnya gitu? Kalau di rumah di rumah ya kalau harian gitu. satu, oh, itu, samping-samping samping. ya, oh samping-samping rumah, gitu, rumah, itu, itu. rumah itu, oh gitu ya. Dan untuk uh, latihan harian sendiri mas, kalau di rumah itu sering nggak dilatih sendiri? teras di apa-apa sama teman-teman sambil ngopi gitu. Ya, sering itu Mas Dan sering. itu juga pindah-pindah uh, aja -pindah pindah -pindah. masih di cuman pindah, pindah, -pindah halaman, pindah, pindah halaman gitu ya. jadi Saling apa ya, silaturahmi yeah. ya. tetangga <laughs> gitu ya. Jadi memang booming perkutut lokal di daerah Magelang dan sekitarnya, khususnya di Borobudur memang sangat pesat. Dan tidak nganu ya mas ya, tidak cuma orang tua yang melihara sekarang ya? Iya, ya, anak, ya. anak muda sekarang ya, banyak ya, mas ya. ya. Sampai orang tua di kampung itu juga heran mas. Ya, Dulu. Ya. Dulu itu kalau perkutut itu yang memelihara, kan ya, orang tua, ya. orang sesepuh. cuman sekarang sudah banyak anak muda yang memelihara perkutut-perkutut. Oh gitu ya, jadi sekarang itu memang luar biasa. Sebenarnya memang nguri-nguri kebudayaan Jawa memang luar biasa dan untuk sangkar sendiri mas ini si Bimo sendiri ini memang sangkarnya ubah ya Ini apa dulunya sangkar apa ini sangkar bawaan oh sangkar bawaan dari dulu ya dulunya Kulunya ada oh gitu ya jadi memang ada adaptasinya dari sangkar ubah ya. Dan selain itu makanan tambahan e, memang selalu diberi asinan seperti itu ya, asinan ya, asinan. tulang sotong gitu ya, ya. untuk pencernaan gitu ya. yang ini mas, selain burung kacoran nih mas di rumah ini punya enggak burung semisal burung katuranggan misalnya katuranggan apa kan banyak ada um, fakta atau mitos itu tentang burung katuranggan kan banyak koleksi kayak gitu ada enggak ah kita nggak ada mas ada, yang ya. penting kalau saya eh, yang penting suaranya oh, iya, sama gacornya kalau katuranggan bagus enggak kacor ya sama sama ya dan ini mas kan nggak selamanya burung itu sehat kadang ada waktu brodol ya, <tuh> atau waktu sakit seringnya dikasih obat apa jamu apa ya mas seringnya kalau pas lagi brodol itu kalau dalam aja oh, kalau brodol itu keluar, keluar dalam ya. tapi posisi di brodong apa enggak itu enggak enggak ya jadi waktu brodol itu dikasih dalam dan tidak di e, ya. Tidak. Jadi biar bururnya uh, sempurna ya, gitu ya. Dan ini mas paling jauh berburu perkutut itu sampai mana mas? Paling jauh selain Purworejo gitu. Apa uh, ada info-info di mana gitu paling jauh? Mandara Temanggung, Bisingari gitu teman -teman. Teman -teman Sari. Sari, Sari. ya. Temanggung -teman, Bisingari juga banyak uh, teman-teman rekan-rekan yang pecinta burung perkutut juga di sana juga banyak gantangan yang memang luar biasa anak muda-muda bahkan orang tua nguring uh, ngurih kebudayaan Jawa uh, banyak yang melihara burung perkutut juga di sana dan ini mas uh, punya gak uh, tip penjinaan burung perkutut untuk masnya sendiri menurut masnya sendiri untuk penjinaan burung perkutut gimana ini rutin aja dimandiin mas. rutin ya, uh, berarti kalau untuk penjinaan perkutut rutin dimandiin ya, ya. Uh, itu siang atau malam pagi pagi ya pagi jadi pagi sama sore pagi sama sore jadi berapa hari sekali itu apa berapa minggu sekali itu? untuk Kalau penzinahan. untuk pencintaan itu lebih sering ya? lebih sering jadi ya. tiap hari nggak ya, apa ya sering itu bisa tiga kali oh seminggu bisa tiga ya. kali ya nanti caranya terbawa taruh terbawa di gitu ya. ya model cicas itu ya, ya ini mas untuk beli burung ee, ini kan dari Purworejo yang paling terdekat dari mana mas? paling terdekat dari teman-teman sekitar atau dari mana? ambil burung harusnya tetangga dan paling jauh itu Purworejo itu ya dan ini mas, dulunya itu masnya itu ee, sudah cinta atau hobi berkutut enggak? Kemudian, ya. atau dari kalau emasnya mungkin dari, dari dulu, dari dulu bapak, saya, bapak kebetulan bapak saya itu dari dulu perkutu. ya. Jadi turun temurun ya dari bapak sudah cinta berputu, ya. dari berkutut e, turun ke anaknya, otomatis anaknya sering ingin memberi makan gitu ya, jadi tambah hobi ya. Mas selain latihan di sini di Salaman sendiri sering juga nggak latihan di mana gitu mas? Karena, belum tahu ya soalnya kita juga uh, kalau mas Dono ini mungkin uh, mulai ada udah dari dulu cuman kalau kita ke tantangan ini baru, baru ya. tapi jelaslah ibaratnya baru tapi udah punya burung yang luar biasa nah, itu mas pesan-pesan uh, untuk anak muda atau semua orang atau anak kecil bahkan orang tua untuk kemajuan burung perkutut Indonesia agar tetap diuri-uri, agar tetap dilestarikan itu gimana mas? Untuk masnya ini dulu pesan-pesan untuk semua ini. Uh, kalau dari saya pribadi ya lestarikan budidaya tinggalan nenek moyang kita. Dan yang kedua uh, kalau bisa misal kita cinta burung perkutut lokal itu kalau bisa kita jangan menjaring di alas atau di sawah cuman kita kalau bisa kita ambil anaknya saja biar ambil yang anaknya aja gitu ya biar yang tua-tua biar bisa berkibang berkibang biak lagi Betul, gitu ya. Dan untuk mas dona ini pesan-pesannya gimana mas untuk eh, semua orang biar tetap melestarikan atau nguri-nguri kebudayaan jawa tetap lestari gitu ya. Gimana pesan pesan Gitu sama aja. Kita sama <laughs> <laughs> jadi tetap eh, mencintai dan eh, menghargai nguri-nguri kebudayaan Jawa bahkan kebudayaan Indonesia ini akan tetap uh, turun temurun sampai anak cucu kita ya. gitu ya. Jadi untuk booming perputu di Indonesia tetap jaya selalu ya, ya. Gitu ya. dan terima kasih mas untuk uh, tip dan trik uh, tentang perawatan burung perkutut di Wono ini. Semoga saja uh, masih tambah sukses selalu, ya. tambah sehat selalu. Uh, burung perkututnya dan ada masuk beserta keluarganya hmm. dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh